Coming soon on Public Report Official on YouTube. Watch out now. Fi him deh, nuh deh. Show out him pon him phone or something now. Eh? I mean. Mi phone dead. Oh, yeah, I see. I seh, I want something fi charge it up. A man send mi pon a work and it's like a wrong place him send mi, yuh see mi, so mi nah bother. Whoa, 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 wait, wait. Yuh a go pon a work and yuh nah bother? Yeah. Dat nuh sound right. Watch out now, man. A long time mi nuh see yuh, man. Yo, hold on, long time mi nuh see yuh, my brother. Back up, back up. Mi did deh, yuh know. Mi know, mi hear seh dat. Yeah, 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 yeah. Man. Listen to mi. Yeah, man, tek dis as a warning, man, 'cause yuh done know, yuh know. Next time wi a visit a different thing, yuh see mi a deal wid. But yuh done know. Big up yuhself, 'cause yuh done know a one link from morning, though. Mi fight fire wid fire. Custos. Fire. Do di do. Fire. Yes, mi fight fire.